Ajde, poslije. Tako. Predna pa. Drži, ako stiš, ali ti se da ste prete kvala do peta, ali ćeš uzares. Ja, va. Ja, hajte za pomenu. Ja. Naprej, červenost nemamo ty pět naprej. Jdeme volej, ajde. Pernat, pět beče zde naprej. Snemej, snemej, zkus prostě tady do pomíhle. Ajde, hop. Jen, tako. Já, ja, tak ho otevíš, já vím, no. Tak pohyby. Nastavíš to pár. Ajde. Tak se zase to pár. Já, ja. Já, ja. Nastavíš, nastavíš to pár. Sorry. Vole, vop. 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 Vole, vop. Jo, jo, vop. Sorry. Bravo, Timmy. Lepot, lepot, mnoho naprej. Bol, bol, korak, korak nazaj, korak nazaj, korak nazaj. Šenka, šenka nazaj. Jo, jo. Bravo. Bravo. Okay. Bravo, že pa stop. Čiči, ne, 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 stop, ne, ne. Aj te mi pejmo zdaj sediš, bravo. Kaj? Ja. Kaj, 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 kaj